কিন্তু সেটা আমাদের গণতন্ত্রের মানুষ নয়, সেটা আমাদের রাজ্যের বা দেশের মধ্যে কোনো। এর জন্য আপনাদের আমি বলবো যে প্রত্যেকটা এইভাবে নেতারা আমাদের গুরু যে শোষণ করেছে, তাদেরকে চিহ্নিত করে আজকে আমরা যেন ভুল পথে না যাই, সেই কারণের জন্য আপনাদের আমি বিশেষভাবে এর জন্য আমরা বলছি, আজকের আমাদের মৌলভীবাজার দেখুন আপনারা, বাজারটা উন্নয়ন করার জন্য, ডেভেলপ করার জন্য সবাই মানুষ, গরিব মানুষ বিশেষ করে একজুটে। সেই জন্য আমরা এটা ব্যবস্থা আমরা ত্রিপুরা মথা থেকে আমাদের দলগতভাবে সবাইকে, ট্রাইবেল কি বাঙালি, তাদেরকে বোঝাপড়ার মাধ্যমে আমরা কাজকর্ম করিয়ে থাকি। প্রফুল্ল কিশোর মাণিক্য লক্ষ্য বিভাগরা তাকে বলে 184 কিছু আমরা বহন করব, কিন্তু প্র্যাকটিক্যালি আমরা দেখতে পাই। Motha long live! Long live, long live! Bubagra ayuk lokthung! Ayuk lokthung, ayuk lokthung! Bubagra ayuk lokthung! Ayuk lokthung, ayuk lokthung! Tipra Motha kwtal phainai rokno chwng lamsogo! Lamsogo, lamsogo! Tipra Motha kwtal phainai rokno chwng lamsogo! Lamsogo, lamsogo! Tipra Motha banner tole আজকে নবাগতদের জানাই স্বাগতম! স্বাগতম, স্বাগতম! Tipra Motha long live! Long live, long live! Bubagra long live! Long live, long live! Tipra Motha ayuk lokthung! Ayuk lokthung, ayuk lokthung! Tipra Motha ni banner ni phainai bini kwtal rokno chwng lamsogo! Lamsogo, lamsogo! Tipra Motha long live! Long live, long live! Bubagra long live! Long live, long live! Bubagra! Bubagra! 36 Santirbazar mono VC ni. Roni je chini waisa ba chini Bangali poribar rok, chini ba IB song, ba chini ata song. Bangma bru BJP, CPM party jara khene chini Tipra Motha o join. Kaje 4.5 bochor Tripura rajyo je kusorkar porichalona, tini Birchandra elaka o kuno borok notun bastobayito khemo kwrwi. Je public ni je development fund, abo rang rok bono thik moton bono thik sukya. Rega thik moton samung tangya rang maiya. Bura bata je mainai rok bo ulta se komai o ta to maiya. Nokni rang mai khe bangno percentage mari. Abo twi mano birokto wngye. Tini chini ro mono panchayat ni chini Bengali family rok je aini bang soman tongnai rok, ro local ni je leader tongnai rok, bang bai kokma salaiye tini Tipra Motha o join. Bo to chini onek onek wngkha kaham no mario. 11 family, 45 voter, je phainai rok, borok mwkhar no Tipra Motha o samung tangnai. Bwskang phainai ADC Village Committee nirbachon, abono kwplai khe mani lokho. Tini o local ni je chini takhurok, bokhurok je tini join khe phainai rok, borokni bwkhao je jit tongo, je bwskang Village Committee nirbachono jate kuno sorkar ro sorkar phaimaya wngnai, Tipra Motha no se chwng sorkar twi rinai, abono jit khe tini borok Tipra Motha o join. 30 Santirbazar mono পঞ্চায়েতে যে সমস্ত মুসলিম বাঙালি পরিবাররা আজকে নিজের স্ব পার্টিকে ত্যাগ করে তিপ্রা মথা পার্টিতে জয়েন করেছে, ওনাদের শুধু একটা বিষয়, আজকে ত্রিপুরা রাজ্যে 4.5 বছর সরকার থাকার পরেও তাদেরকে কোনো সাকসেসেবল ঠিকমতো মিলতেছে না। তাহলে আগামী অক্টোবরের মধ্যে আসন্ন এডিসি ভিলেজ নির্বাচন, সেই নির্বাচনকে জয়যুক্ত বা জয় লাভ করার জন্য তিপ্রা মথাকে তারা সাপোর্ট করেছেন। তিপ্রা মথাকে সরকার আসার পর যাতে ওনারা চিন্তাধারা আছে এডিসি এলাকাটাকে আরও উন্নয়ন করার ক্ষেত্রে। আর যে সমস্ত বাঙালি ভাইরা বা মুসলিম পরিবার, আমি ওনাদেরকে, যারা শিক্ষাবিদ, যারা বুদ্ধিজীবী, তাদেরকে আমি অনুরোধ রাখবো যাতে করে তিপ্রা মথা বুবাগ্রা আইডিওলজি তারা যাতে উন্নয়নের কাজে এগিয়ে যাচ্ছে, তাদেরও আগে পরে আমাদেরকে জয়েন করে সাপোর্ট করে আজকে এখানে তিপ্রা মথাকে জয়লাভ করে যাতে আমাদেরকে সাহায্য করে। থেকে। মনো village, 11 family, 45 voter. Thank you.